Nyob zoo txog rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab uas hnub no kuv rov tau los tawm saum YouTube no rov tau los piav xov xwm pub rau peb ib tsoom mloog. Xov xwm uas hnub no kuv yuav muab coj los tham yog kab mob uas sib kis tuag neeg no. Hnub no yog hnub xiab 4 lub 4 hlis 2020 lawm. Hnub no kuv yuav los tham txog xov xwm kab mob, cov kab mob sib kis tuag neeg ntawm no nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, tsis hais lub teb chaws twg na, puav leej tag nrho cov teb chaws nyob rau hauv lub qab ntuj no, lub teb chaws twg los yeej muaj tus tib neeg uas kis mob los yog tau raug tus kab mob ntawd lawm na. Mas yog li cov tib neeg uas tau tag sim neej vim yog tus kab mob sib kis no yog twb yog 59 txhiab rau yav saud lawm xwb, cov tib neeg uas tau tag sim neej no. Yog li ntawd tam sim no lub sij hawm no lub teb chaws uas tseem nyuaj siab thiab muaj kab mob loj heev yog lub teb chaws Amelikas no. Mas yog li lub teb chaws no nws kuj txaus nyuaj siab kawg vim hais tias muaj coob leej ntau tus tseem tab tom mob cov kab mob no. Yog li ntawd thiaj li ua rau thawj coj los yog nom tswv nyob rau lub teb chaws no nws kuj txhawj xeeb kawg li na. Nyob rau ntawm thaj tsam New York, twb cov tib neeg uas mob kis cov kab mob no twb yog 1000 leej, ho cov tib neeg tau tag sim neej ntawd twb yog 302 leej lawm na. Mas yog li cov kab mob no kuj yog ib cov kab mob uas sib kis tuag neeg txaus ntshai. Thawj coj nom tswv nyob rau teb chaws Amelikas kuj yog ib qho kev txhawj xeeb kawg li na. Ho nyob rau lub teb chaws Italis, lub teb chaws no twb muaj coob leej ntau tus tau tag sim neej thiab vim yog kis cov kab mob uas corona no. Vim yog li ntawd nom tswv nyob rau lub teb chaws Italis no kuj txhawj xeeb kawg vim hais tias lub teb chaws Italis no cov tib neeg uas tau tag sim neej yog siab tshaj plaws cov uas teb chaws txawv nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Ho nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj tam sim no lawv thawj coj nom tswv kom cov tib neeg nyob rau lub teb chaws no yuav tsum tiv thaiv kab mob. Vim yog li ntawd yog hais tias leej twg tsis muaj hauj lwm tseem ceeb es cia li mus tawm rau sab nraud ces yeej raug ntes thiab raug txhom thiab raug nplua nyiaj no. Yog hais tias cov uas muaj hauj lwm thiab nws muaj hauj lwm es tseem ceeb yuav tawm mus sab nraud ces yuav tau hais rau cov nom tswv los yog yuav tau qhia rau tej thawj coj kom es lawv paub txog ntawm no mas lawv thiaj li tau tawm mus rau sab nraud xwb na. Ho hais txog cov tib neeg uas nyob rau no teb chaws Nyab Laj, cov uas no nyob rau lub nroog Hà Nội no, yog hais tias tawm ntau mus sab nraud ces yeej raug ntes tag li na. Mas yog li ntawd cov tib neeg no, vim nom tswv kuj txhawj xeeb txog rau peb ib tsoom no pej xeem Hmoob txhua leej txhua tus los yog pej xeem no ua noj ua haus ces nom tswv kuj tsis pub tawm mus rau sab nraud thiab. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho zoo no kom peb cov tib neeg tsis txhob es no kis kab mob. Vim yog li ntawd mas yuav tsum no tsis txhob mus hais lus los yog tsis txhob tawm mus nrog lwm tus neeg txawv nraud tham lus thiab hais lus, tsam ces no ho kis mob yeem kis mob ntau loj zuj zus tuaj xwb na. Mas yog li cov kab mob no kuj yog ib cov kab mob uas txaus ntshai kawg li thiab, tab sis qhov tseem ceeb mas nws kuj yog nyob ntawm yus tus kheej xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tham los yog thiaj li muab xov xwm coj los piav nyob rau hnub no. Yog hais tias leej twg ho ntshai cov kab mob no los nej ho rau siab tiv thaiv nej tus kheej thiab kuj tsis txhob txhawj xeeb txog cov kab mob no thiab, vim hais tias nws kuj yog los ntawm cov tib neeg uas no caij dav hlau, cov tib neeg uas mus rau txawv teb chaws ces lawv thiaj li nqa kab mob phem los sib kis xwb. Yog li ntawd yog hais tias peb yog ib co Hmoob es nyob rau pem tej toj siab es ua noj ua haus ua liaj ua teb xwb ces peb kuj tsis txhob txhawj xeeb thiab kuj tsis txhob ntshai thiab no. vim hais tias nws kuj yog ib yam mob uas kis los ntawm tib neeg xwb. Ces yog hais tias koj txawj txuag koj tus kheej es koj tsis mus kis, koj tsis mus nrog leej twg hais lus ua ke, thiab txawm luag muaj tej pluag noj pluag haus loj loj los koj tsis tawm rooj ces koj kuj yeej tsis kis tau cov kab mob no thiab. Yog li ntawd mas thov kom es no txhua leej txhua tus tsis txhob no siab me thiab ua lub siab loj loj es nyob, ua lub siab loj loj es no yus kav tsij tsis txhob mus es no tawm mus rau sab nraud ces rau siab ua khwv noj khwv haus thiab no ua yam twg los yus ua yus xwb, yus tsis txhob mus hu coob leej ntau tus tuaj nrog yus koom kev lom zem ces nws kuj thiaj li yuav pab tau rau yus na. Mas yog li nyob rau teb chaws Nyab Laj lub sij hawm no lawv yeej muab tej no tsev teeb liaj teeb ntsuab los yog tej tsev uas no ntaus, tej tsev uas tua no tua npis los yog hais tias tua npas ntawd lawv yeej tsis pub no cov tib neeg coob tuaj mus koom kev lom zem nyob rau ntawd li lawm mas lawv yeej muab kaw tag li lawm na. Mas yog li ntawd kuv zaj no kuv thiaj muab tham los li no, yog hais tias leej twg ho nyiam raug uas kuv tshooj YouTube no thiab